Безнең бик зур һәм шул ук вакытта үтә кескәй генә Ер шарыбыз. Икһез-сикһез йыһаныбыз бөтә кешелек өсөн яралган. Ләкин унда яшәгән һәр кешенең үзенең сихри дөньяһы, гомер агышы. Бик бәләкәй сакта әсәйемә, ошо безнең тау Ердең сигеме, Өфе тауҙың ҡаршы яғындамы дигән һорауҙар биргәнемде иҫләйем. Әсәйем аңлата. Безнең тауҙың артында тағы ла тауҙар, йылғалар, урмандар, ауылдар бар. Шуларҙы үткәс, Өфөгә етәһең ти. Ә мин барыбер дә аңламайым. Тау артында ниндәй дөнья булһын инде, тип үҙемсә. Әсәйем уҡымағас, бер ни ҙә белмәй, тип йәлләп ҡуям. Үҙенә әйтмәйем, үпкәләп ҡуйыр тағы. Минең дә үҙ донъям. Ул донъямда мин үҙебеҙ үк уйлап сығарған ҡанундарға буйһоноп, намыҫым ҡушҡанса, әсәйем өйрәткәнсә йәшәнем. Һәм йәшәйем. Йәшел яҙҙарым алыҫта ҡалды. Йәмле йылы йәйҙәрем хушлашты. Ғүмер көҙөм етте. Ашыҡма көҙ, минең юлдарыма һағыш һарайҙары һалырға. Йырҙарымдан, утлы күҙ йәшемдән, мөхәббәттән мине айырма. Xeyirli kis, qadrli dostlar, hürmetli tiyatr hevesler, muhterem qonaqlar, xeyirli kis. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu, hürmetli dostlar. Bugün Cuma günü, hem bunaşı izgi günde, Müslümanın izgi gününde biz özümüzün şahsımızı kutlarga gibi yıldık. İyi qadrli dostlar, bugün bizde bayram. Bugün tiyatr heveslerinin bayramı, bugün tamaşaçılarımızın bayramı, bugün tutuş tiyatr dünyası bayramı. Hem elbette ol bayramdın tüp sebepsihe Başkürtistan'dın, Tataristan'dın, Resey'din halık artistkıhı Salavat Yulayef isimindeki devlet premiyi laureatı. Dostluklar ordeni kavaleri, Üfü Qalahının почетli гражданы, bizden yaratkan Nuriya İshak kızı İrsaeva özünün ürkem yüdeleyen bizlere. Nuriya İrsaeva. Тыңлай белһәң, ишетелә ергә яуған йондоҙ сыңдары. Ай юлынан башланалыр кеүек Нурияның нурлы таңдары. Шул таңдарда bir ҡыҙырам әле, Дим буйының ялан туғайын. Һөйөү наҙға хаҡын булмаһа ла, һоҡланырға барҙыр, моғайын. Әйҙә, киттек Дим буйына. Әйҙә киттек Дим буйына. Gittik Dim boyuna, Dim boylarım halımdım, Hin bit halmağata, Mine tırğan yağımdım, Hin bit halmağata.
Минең тыуган ярымдан һин бит халыл наҙлы. Минең тыуган ярымдан әйҙә киттек дим буйына. Баландар сәскә атҡан, муйылдарда туй көткәндәй, кейенеп алған аттан, муйылдарда туй көткәндәй, кейенеп алған аттан. Әйҙә киттек дим буйына, сиртеп хәтер ҡылдарым, йырлап илап уғатайыҡ, димдең күк тулҡындарын, йырлап илап уғатайыҡ, димдең күк тулҡындарын, йырлап илап уғатайыҡ, димдең күк тулҡындарын. Әйҙә киттек дим буйына. Дим буйҙарын һағындым. Һин бит һылыу, наҙлы ҡыҙы, минең тыуған яғымдың. Ошо йырҙа йырланған хозур тәбиғәтле дим буйы, баландар сәскә атҡан, муйылдар ҙа туй көткәндәй аҡҡа төрөнгән. Иркә талдар йылға ярына һыйынған, йәмле тәбиғәт ҡосағы. Димдең күк тулҡындарында елдәр уйнай. Әйтерһең улар күңелемә ҡағылып, хәтер ҡылдарын сиртә. Қалған көк қара сәсле қызды бик яратқанды. Кем генә осырама, арқамдан тупылдатып өйір, башымдан ғайпап қойып болған. Ирдәрі һуғышқа кеткен еш қатындар, бала тынғы қалғанда, мені құсағына алып, еркелегенде. Ақайы бір қатын қыздар, мені бір яратып sevgili, evimizге келгенде. Әсәйем, Кәримәдин Әхмәт кызы, һуғышқа киткән атайымдан йылдар буе сәлам хаты алмағанмын. Әмма иренең исән кайтуына ышанып яшәгән. Һәм ысынлап та, һуғышқа киткәндә атайым, әсәйем карынында гына калган минең һәм минән һуң туасактагы 3 баланың бәхетенә күрә. Атайым Исхак Шәрифулла улы тамак утларын еңеп сыгып
әйләнеп кайткан. Нурия, атайың һугыштан кайтып килә. Исхак белән һин фронтта булганда безнең балаларыбыз үсеп тә йетте инде. Нурия, кил. Нурия. Нурия, кызым, кил. Был бит һинең атайың. Ул минең атайыммы? Ул бында каламы? Кире киткән немесендә мин урманда белмәйем. Нурия, кызым, тынысма. Кил әле, кил, тыңла әле. Кызым, Нурия, без бит атайыңды бик нык һагынып көтеп алдык. Һәм ул һинең, безнең тугандарың бәхетенә тере кайтты. Кызым, бар, һөйен атайыңа. Бардан дөньяла изге бер яр яшәй, югыны белмәгән берәсәй. Әлибәү бәпәйем, кызым, кыз бала, ах бәхет балакай, бәхетле. Атай. Yar
Озын көйләрде йырлаһаң, бала тыныс була һәм тиҙерәк йоҡлап китә. Атайым токмактар иде, ак иде ел буйында, ак балыҡтар буйында. Хәҙер уята, әйтә. Әйҙә, эргәмә ултыр, ултыр. Йә. Әсәй, ялғымды дөрөҫ белем. Килешмәйме? Әбей булам. Әбей буламы? Килешмәйме? Йә. Йә. Әйҙә. Әсәй, Әу. ниңә һин күп итеп бешерәһең? Һеҙ бит күмәк. Бына хәҙер туғандарың да ҡайтып инерҙәр бөтәһе лә асығышып. Әсәй, Әу. картуфка әсәме, ул илаймы? Юҡ, картуфка ни тиклем эҫе, шул тиклем рәхәт. Тиҙерәк тәмле итеп бешәйек, Нурия апайымдың эсенә түшәйек тип улар яталар. Әсәй, ниңә икмәк булай тимәй, икмәк гел эшенеп тора дине? Эй, ҡыҙым, икмәк әлегә бына ашъяулыҡ артына йәшеренгән. Әммә килер шундай заман, ҡыҙым. Күп итеп икмәк тә булыр. Төрлө прәниктәр, эйеме? Ҡарале, туғандарым да ҡайтып етте. Әйҙә, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Тимер ҡашыҡтарыбыҙ тимер сеүәтәләргә шаҡ-шоҡ итеп һуғыла. Беҙҙең ашаған тауыш урамға яңғырап тора инде. Мин әсәйемдең терһәк аҫтында торам. Һуңыраҡ, кеселәк туғандарым тыуғас та, мин үҙемдең терһәк аҫтын. Бер кемгә лә бирмәнем. Бик һәйбәт урын, бик тә төшөмлө урын. Аҡмаһа ла табып тора тигән. Әсәйем ҡулына йә ит киҫәге минең яҡҡа һикерә, йә сәйгә өҫтәмә ҡалаҡ һөт һалына, йә шәкәр ватҡанда берәй бәләкәй генә йәһәт шәкәр киҫәге минең алдыма килеп төшә. Ашты ла оло табаҡтан сеүәтәләргә әсәй бүлеп һала. Бер аҙ ашайбыҙ да ҙур табаҡҡа күҙ йүгертеп алабыҙ. Ундағы аштың күләменә ҡарап беҙгә ашау тиҙлеге һөйләйбеҙ. Ашап туйғас, һәр кем ҡашығын дыңҡ итеп сеүәтәгә һала ла, танауын тартып, ҡапайған ҡорһағын һыпырып төшөп китә. Төшә лә мейес алдында торған күләктән сүмес менән тын да алмайынса һыу эсә. Ҡорһаҡ тағы бер-ике размерға ҡапая. Рәхмәт, әсәй. Рәхмәт, атай. Беҙ 9 бала үҫтек. Кәбирә апайым уҡытыусы, Дамир ағайым төҙөүсе инженер юлын һайланы. Һинекәйебеҙ Фәнил радиотехник. Туғандарымдың бишәүе Заһира, Тәғлимә, Юзия, Әлиә, Ләйлә табиптар. Мин ул ваҡыттарҙы ныҡ итеп һағынам. Беҙ туғандарым менән һәр ваҡыт татыу булдыҡ. Һәм әле бер-беребеҙгә тотоноп, бер-беребеҙгә
таяныс булып, тормыш юлын дәвам итәбез. Исәннәребезгә Ходай озын гомер биргән дип телим. Әгәр актриса булмаган, бәлки мин дә табиб булыр идем. Үтә төшкәс, төрлебез төрле якка, кемебез укырга, кемебез эшләргә таралыштык. Мин шуға бик ризамын. Башкорт театры сәхнәһендә Нурия Ирсаева менән безнең рухтарыбыз бер нисә тапкыр осрашты һәм уй-фикерләребез кавышты. Фәрештә һынлы табигать балаһы Айгөл Мал. Яевле Мәхмүдте ташлап, язмышын үзгәрткән, ләкин бәхет таба алмаган Мәдинә. Салаватка табынып ашык булган Ануны. Сая холыклы, алсак күңелле, уңган
Хыялдар дөньяһында янып яшәүсе әсгатмы ул? Шуларды бар итүдә, аңлауда һәм аңлатуда актриса белән бер-беребезгә тап килдек. Рухташ һәм фикердәш булдык. Башкортстанның халык шагыйре Мостай Кәрим. Мин Мостай агайдың бик күп әсәрләрендә уйнадым. Мостай агайдың шигырьләрен дә яратам. Шәхесе дә күңелемә якын. Мине зур сәхнәгә алып сыккан төп роль Мостай Кәрим пьесаһы буенча Айгөл ile драмаһында Айгөл. Театрга тәрҗемәсе булып алынып актерлыкка күскәс, уйнаган тәүге ролем. Яшь актрисалар өчен Айгөл хыял. Һәр кем ошо рольдә уйнарга теләр иде. Мостайдың оҙон-оҙаҡ баласаҡтағы әсгат роле әллә минең баласаҡтан күсереп яҙылған ине. Автор яҙғандарҙың бөтәһе шул тиклем таныш һәм яҡын. Әллә бөтә баласаҡтар да бер-береһенә оҡшаш икән. Яратҡан ролдәремдең береһе Әсғәтте мин 36 йәшемдә уйнадым. Ул ролем аша мин йәнә бәхетле мәлемә әйләнеп ҡайттым. Әсғәтте уйнаған көндө мин урамда саҡта уҡ малайҙарса еркенеү кисерә инем. Хатта сәхнәгә лә малайҙарса йүгереп сыҡтым. Эй, малай! Ыңғайла, малай! Мин бына уйлап китеп бара. Эт ете килә. Үгеҙ төслө.
Алексия, Таня һәм башкалар, улар минем үҙемдә булган яшьлек хыялдары, хистәре белән корылган. Миңә 2 Галияне уйнарга насип булды. Тәүгеһе тапшырылмаган хаттарда, икенчеһе Галия спектаклендә. Галиянән башка тагы сагыурак рольдәрен булуына карамастан, тамашасылар өчен мин Галия булып калдым. Галия бануымды һагынам. 18 ел сәхнәлә уйнаным бит мин уны. 47 яшемдә лә мин 17 яшьлек, саф, эскерһез Галия бануымды яратып башкардым. Аша рольдәремдә мин шул тиклем яраттым. Әле һаман төшләремдә уларны уйнайым. Һүҙҙәрен хәтерләй алмай, кейемдәрен таба алмай интегеп, һағышланып уянам. Галия Бану! Кыдырым! Сабалып қойғандың тұру? Қойды нәсі? Атайым қолаға кетеді. Қолаға? Қолаға? Шо тіклем қолаладым? Нейді ештер төштейген башына? Кетір. Yok artık kitap olmadan bir bakışına. Bu indana irkiyle buraya girirdim. Halil diye buyurdu. Halil diye ne? İmge gitken ona kavga. Olayım. Yoksa gitkense. Girgense hileşip bağlı birlikte. Ay Allah bana fayda. Ay ben sıktıklı başına herhalde. Eseyit. O da ya. 2 güne varmaktan bu gibi olarak kuşam. Asılanmaz. İşte basılandın. Yektir bugüne kalır. Bak kuşamda ziyan etmeden. Sakın kalma. Biraz daha bırakmayı ve siktir. Hepini bir tatlıraman. Nine bir. Kimin eklerin bir yetişirken ki. Bakayızdaydı. Bir de hem bir katılıdı. Keşarahında kurken bunu da yıkıp ederde yalan edildi. Yaşında gitmeni duyuyorum. Kıday bəxtində bir tənədə. Әле бер көн генә бөтенләй җитешtik торайын әтәсе. Тагы нимә гитмә? Ey balam, уйнайды bu, үзгәрә тора. Бына атайындайды. Яшькә булар һинең вакытыңа карап тормый. Күңелдәре берлегә төшә, уларны аерып алып булыр дип. Форсат барында алданрак әһерләнә торырга кирәк ди. Бердән бер кызыгы. Biz onun dileğine karşı gelip durma olaydı. Bu da dileğine düşler bitti. Ay Allah iken. Buraydı. Şimdi gittiler. Ise o kadar akıllandık şu. Muğayim bilgende. Dileğime karşı kim öğrenip bildirge duruşay. Eğer şolay bula. Minindey bakıtlı bulayım. Rahmet ese. İngene olay kala. Nemeler oğlum deyip kutlamayın meseydi. Kızım değil mi kızım? Minen tatlınma. Mine keyimimge hanımdan başkalar. Bir dileğim arası. Getirdim onlara. Bu da gidebiliriz. Ey kızım. Üzümde akıllar tattı sen. Ne işlegenimde bilip işlegenimde. Katkaha kadın. Bezginin dileğinde bildi. Kudayım. Bəxtində bitənində. Atayım gütü. Seyyəsi. Min ata gitmesi. Mindey bəxtli. Bu dikli bəxtli bular mən deyib uylamayım. Atayım nerede gözleri almaqmız deyib kurt qaydım. Oturala Halil bilmey gider. Bugün indi havayı nasıl pek olmam. Isık bulay bulaylıqda kim saklar. Halil bir
Фидан менән Нурияны мөхәббәтле иткән режиссер ул Рифкат Исрафилов. Рифкат Вакил улы режиссерлыкка укып кайткас, диплом спектакле итеп Галия Бануны. Фидан менән бергә уйнаган тәүге рольдәребез Хәлил менән Галия Бану булды. Репетиция вакытында Рифкат Вакил улы: "Юк, улай түгел! Һез бөтенләй мөхәббәт уйнарга белмәйһегез. Сәхнәлә, спектакльдә һез бер-берегезне яратырга тиешсегез", дип безне тәнкыйтьләп ташлай торгайны. Бына шулай тәнкыйтьләй мөхәббәт уйнарга өйрәтте режиссер. Һәм гомер буе без Фидан менән мөхәббәт уйнадык. Спектакль уйнаганда актерлар арасында партнерлык дигән төшенчә булырга тиеш. Партнерлар бер тигез, бер-беренә ихтирамлы булырга тиеш. Әгәр партнерларның береһе генә булһалар, үзен өстенрәк итеп куйга, улар арасында партнерлык юкка сыга. Без Фидан белән ошо уртаклыкты хаклай белдек. Бер-беребезне бер касан да тәнкыйтьләмәдек, терәк булдык. Шуңа күрә безнең сәхнәләр дуэтларыбыз уңышлы һәм озын гомерле булды. Шулай бит, Нурия Исхакова? Қадірлі достар, қадірлі туғандар, қайырлы кез, рахмат келгеніңіз үшін, рахмат бәтті ұнытмағаныңыз үшін, күздердің яттарылы бұла.
Китүләрдең була кайтуы. Их, Нурия. Ярай бездең арла һин бар әле. Һин булганга бүгін матур. Һин тауганга бүгін матур. Бөтен Башкорт Академия драма театры сәхнәһендә без яшь сакта гөрләп барган спектакльләрнең бере Таһир Таһировтың Хәлияһе. Бына ошо спектакльдә һәргә бер музыкаль композиция. Мин һинең күҙҙәреңдә көмөш тауышлы ғәҗәпләнеп тыңланым. Һәр бер хәрәкәтеңде йотлығып күҙәттем. Һинең айырылып ауылдан сыҡҡас та, ҡулыма гармунымды алып, йырлап ебәрҙем. Йондоҙҙарға
Туктап тор көз. Мине каршыларга ашыкмагын әле кышым. Минең әле яйгы укмактардан офыктарга табан барышым. Ашыкма көз. Минең юлдарыма халыш харайдары халырга. Йырдарымдан, утлы күз яшемдән, мөхәббәттән мине аерма.